Capitulu 26. Cum'è a neve d'istate è l'acqua piuvana in tempu di siera, a gloria ùn cunvene à u disinnatu. Cum'è l'acellu si ne scappa, cum'è a rundinella si ne vola, cusì a maladizione senza cagione ùn hà effettu. U staffile pè u cavallu, u morsu pè u sumere è a mazzetta pè u spinu di l'insinsati. Ùn risponde micca à l'insinsatu secondu a so pazzia, per paura chì tù ùn li sumigli tù stessu. Rispondi à l'insinsatu secondu a so pazzia, affinch'ellu ùn si guardi micca cum'è saviu. Si taglia i pedi, peia l'inghjustizia, quellu chì dà messaghji à un disinnatu. Cum'è e ghjambe di u sciancu sò debuli, cusì hè una sintenza in la bocca di i disinnati. Hè cum'è attaccà una petra à a sfrombula di cuncede l'onori à un disinnatu. Cum'è una spina chì si rizza in la manu d'un omu briacu, cusì hè una sintenza in la bocca di i disinnati. Cum'è un archeru chì ferisce à tutti, cusì hè quellu chì impiega l'insinsatu è i primi chì capitanu.